Ingdeng hini Mirjeng Tiso Memorial Football Tournament Angdung Giti Kedam Tang Preni Pai Thongkep Arni Lakha Krehni Fuloni Constituency ki parlo Tarabasa Udharjan Ram Singh Tiso Arong Pathokla Manong Ingdeng hini Mirjeng Tiso Memorial Football Tournament Angdung Giti pon Bangso Football Tournament Angdung Giti pon along Kapathu pon laki Sunrise FC pen Aturkimi FC Ambongsi ke pathu pon chetan pin Bangso ke pathu first half kapathu ki hin terang atok angbong ta ball isi ta chithapon pi puthot second half kapathu pona hora bangki Sunrise FC atom goal ipum thapa phranglo aphitu Aturkimi FC atom da kachiting parpi ga jok goal ipum thap thusi apor ki juda hot anki jihoman pontetlo lapen kerem ke hypatini jia phan try breaker kapathu pensi arona teng pen inside pinlo Bangso try breaker kapathu ponalo Aturkimi FC a goalkeeper ke thexara jok goal ke khang ongmunaga jok amatsi Aturkimi FC atom chepahe pono Bangso kapathu along Fuloni Center Municipal Board Chairman Moja Singh Rohang Tarabasa Sport Association Secretary Rameswar Timo Udharjan Ram Singh Tiso GB Bijoy Tiso lapen pinangana tom chitongnon lapen nong esitame pipajiduno Bangso kapathu pon ke hayanong elaki Suri kep lapen keremanong elaki Suri phosi pipajirlo Bangso ke pathu long kasari feri pensi ingsaidun lapen best goalkeeper anonge kachipalong laki Rameswar Hansi best player anonge Kam Singh Rohang discipline team anonge laki Cleared Up FC runners up Sunrise FC lapen winner team laki Aturkimi FC atumsi chipalong polo Fuloni Center Municipal Board Chairman Moja Singh Rohang pen Karbi Anglong Autonomous Council CM Tuliram Rohang aphat kachuningri la Bangso pathu aklam adunghet langroi ki to kokajok barlalote longli ingra etiti lasi filalongle sitame langroi langgethe ahot kangraidun etiti ajok angkang jumbomlo lasi Bangso afil kerai komjia phan kachuningri padupon Asi nili labangso Mirjeng Tiso tournament memorial trophy mate Angdung Giti pen mate final laso ani pini ke claim pon kedam pon dak urolang so akla batum phan choro pon lo batum claim pame dam pame pen ke khela Angdung Giti pachun pame pon theka pot anso se ni hin pen choro pon lo la pen nilitum dak isiaki sungdo urolang so afila long de nitum phan development field development of Hanisia isung chalang nitum kan ma field angdang ki theneng bang dak udolang so field long di chalang asi nilitum bang ke council KACC pada sir alangli CM sir Kuleong Rohang sitami dak nitum Kulunia Hawara long Udharjan Ram Singh Tiswarong labangso apila long mesen pen nanggetik pegi po hansin tum chuneng ripo asi nitum ning thepon lo Bangso apil nitum han art feeling mate rating wall tame ke claim ne kam do nitum langroi kedai son se apil do laso alongle aning kan bang ta lang thilu pote inglem ponder amasi la Bangso alang ke ajoni pen sipini nitum bodolang so apila bangke dipon bom ason si thek bom long lasi nili hin pen mate rad hin pen chuning ri bangke non ke bangya por hot ni tom phan la Bangso apil mesen pen nang claim pipon po kusi council as or phan chuning ri pon lo ta tangke la pini Angdung Giti long komat atim dom se ke khela la sa pini ke Sunrise FC club pen Aturkimi club komatam si pai pon la sa labang pini ke pai pon bangke Aturkimi club pen si hai pon lo khela bom hot kan ana gol si tipi la sa khela bom ke puputa draw si lo 1-1 chipi lo lapena phi penalty pipon lo penalty pipon hut alang tum aprang pupu bangpho bor patikung mate ke chitura hut labangka draw tu dedlo lapena phi tu sudden death pula so ball do laso bang hut bangke alang tum goal isipen cepai pon lo Aturkimi FC atum sorry Aturkimi club atum te lapan sinili lak pini Mirjeng Tiso tournament football championship along lansi nili than thek jon isa tangte lanung ekwan am si kiti la so thak anong ye bangke Fuloni pen Mirjeng Hansel pen Tikelang Jon pen Moniram Be Karbi Daily News